masih. Muatannya jos. Muatan singkong menurun. Hino kerodong. Belakangnya box. Wow. Ada muatan mobil ringsek. Tata Wijaya. Hino kembali.